martang yang mahita. Asini roha madihamu do dame nasian de mata. Do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluna hatani dewata dihita imanatar surat di Markus 20 ayat 34 satu ayat 72. Songono ma hatani dewata. Laos diju mana toropi rap do sisianna dido matuna sida nasa nagyo magihuttonahu di suadahu madirina. Dituhu masilang natu ibanay dihutom maahu. Ay nanayang peluho ko sana mga hosa do. Alay na agwag kosa alaniyahu do alani barita na uli ido peluhosa. Ayaha matong gunana di jolma nang liat portibio diomo ang gumago do hosana. Ayaha do terlihat jolme bahitus ni hosana. Asamolo adong nameila alaniyahu manang alaniyata kipi mardupu bangso pangalakku jala perdusaon. Laos meile do anak ni jolme sugut makatidak ko ni dinaro ibana di hasang hapon ni amana rap do suru-suruan akka nabadi. Ido sahakna. Oriyan ito hata na hinakulungan di bagasan Yesus Kristus. Adorang so tapahiba-hiba rupi turpukon. Adong masada barita na mardonga puda. Barita nung adjuk mungkin tabigi ima sahala dosen namar ukamo Kristen narosyan Eropa neng mengajar tu Jepang. Jala nung masuk ibana tu Jepang saha mebana naing mengajar Roma kituayasan dohot songoninang akka dosen na asing madok tu amat tahun molo naing gabi terus hot amatai gabi pengajar di universitas di Dokma. Jangan pernah mengajarkan agama. Kalau mengajarkan agama, kami siap akan mengusir dan melakukan yang tidak berkenan di nama rupani. Alani dioloi amat salah dosen Kristenido hatanai jala diulakon. Lani mengajar memana pola lebih kurang nunga 4 tahun ibana di universitas. Alani neng mulak mebana muse mulak tu tanah tu daerah Eropa. Alai dorang semulak gudang mana tu matangis akka mahasiswa. Bahkan di dalam mulak ibana di do akka mahasiswa ma neng gabi ikon sarupa ugamona bahkan di do ihuttonon na ibana. Betul sekali dia makadongan punya selidik ternyata amat 4 tahun ini diselidiki tidak pernah mengajarkan agama. Tetapi yang diajarkan, yang dilakukan adalah berperilaku seperti agamanya, seperti apa yang diajarkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Lanido nung diselidiki dah dong diajarkan di mana agama alai perilaku yang sangat berkenan tiap hari begitu berkenan bagi mahasiswanya dan bagi orang lain. Hidup benda gabi gudang madok nang gabi manghutun hapusong kaporsionna bahkan nang manghutun ibana manang tu dia pe lam. Dia makalong sa haporsion los ido na nang taida di Markus ualon na nang pasahaton na. Imataringo tu buhado hita manghutun gabi sahalak Kristen. Gabi halak Kristen dang gampang. Alay gulang do nama dok murado gabi Kristen. Siar sepantasnya maseburak do gabi halak Kristen. Didojot hera dianggap akka sisianido, dianggap jolmeido, murah nagabi perhalado. Balik-balik dipikiri, apa ternyata gabi sisian do gabi perhalado. Betul-betul do.
ima dang gampang dang murah. Hidup benda tidak dibaga 10 tahun didok Tuhan Yesus Tuhan atau rapido tu sisianna. Bahkan ditawarkan luar biasa do nasa nagyok manghutuna tabayak manyo. Jadi Tuhan Yesus mau menyatakan siapa yang mau mengikut aku. Adong data ida didok konsekuensi idu nata ida dibaga 10 kon adong tulu hata nama saya erga ikut taulahon. Mau lo manang ise mau menjadi pengikut Kristus atau menjadi hambanya atau menjadi parhalado manang gabi na posona gabi si Kristen ibana. Takas didok nakangani di ayat 30 na perjulu didok iman nakangani disuadahon ma dirina. Hata disuadahon ma dirina menyangkal diri. Bayako kamujo hata masuadahon lapatan na mengosongkan menyangkal. Namar lapatan didang adong be perlu be di ibana dirina menjadi hamba Tuhan memerlukan iman kesediaan menjadi Kristen memerlukan hidup benar di Kristen mula-mula bahkan penderitaan ilimpari pakai batu bahkan disiksa disalibkan dililih ima ngiri narupane lapatan nak menjadi hamba Tuhan ada kemampuan maswarahud diri tabayak kunco maswarahud diri namar lapatan bedang adong be arga bidihita ima nakengani kepentingan diri sendiri alai nung marga ima jadi bata dangarong be konarong no kemampuan dita mengosongkan manang maswarahud dirita dedang perlu be manangah na taula dang dirita be na tatonjolkan di situ tapi Allah sudah kepentingan daripada ima tu na tahutoni Tuhan Yesus Kristus. Napa dua hon di dok muse ima nasa naing manghutonau di dok napeng dituhuk ma silang na tu ibana. Hata dituhuk ma silang memikul salib. Lapatan na memikul salib manang dituhuk ma silang na tu ibana. Menjadi hamba Tuhan memerlukan kesediaan menuhuk silang dan tanggung-tanggung alai adong kesediaan siap menanggung resiko apapun idolapatan na dituhuk masilangi. Jadi memang menjadi hamba Tuhan itu luar biasa bahwa harus siap untuk menghadapi kesulitan penderitaan untuk menjalani sebagai hamba Tuhan. Jadi harus silangi akan penderitaan hamaulung kesusahan ikut tatu jali kota hamonakon ido nari korana nake radi mamorsan silangi. Jadi posido molo di zaman di si Petrus bah batu masa ingirido molo di kuare manuhu silangi. Alanido moldo sa sitong na taringot tu na badua honon ikon manuhu silangi. Alai ido gabe salah satu na taikon bersedia na gabe sisian manang gabe na poso ni di bata. Na patulun di dok di ayat 30 di paingot ima dihutum ma Yesus mengikut Yesus menjadi hamba Tuhan memerlukan kesediaan untuk mengikuti Yesus. Lapatan na disi kesediaan harus siap mengikuti sebagai keteladanan di bagasan muruta. Songon amata dosen nakangani menunjukkan keteladanan sekalipun di tengah-tengah kesulitan alai dipakai jala diulahon ibana do dan dipaksahon ibana dirina alai dia melakukan seperti apa yang Tuhan tunjukkan di bagasan ngulunan. Alani do dia makadonga saha porsyaon ima nakangani na tidak gawe salah satu syarat
ala satta gabi siutuk Kristus asa memang moldo alai los gabi di paingo mamusia di ayat 25 satu ayat 27 na luar biasa. Ai nanay palua kosa na magwa kosa do alai na magwan hosa alaniahu hidup paluan. Adong konsekuensi dapatannya. Jadi mangutoni bana dangbe memikirkan dirina. Ala gudang do jolma gawe ala Kristen Holland nama narihud dirina. Holland pasobu hagio na Holland pelua dirina alai nama ngulahun imanakanyani olo agwa kosa ido nama dapat hanguluan di bagasan Tuhan ini. Nama lapatan doi padohan itu kata Yesus di son sada jaminat doi di hala jolma na olo masoda dirina mangulahun barita nauli memilih dirina mangalio keluarga na memilih na adong di bana memilih na rekod di bana lapatan na nekot taingo do disi danga dong mariswang di debata. Jadi ternyata halat na mampu menguasai diri, halat nasu tergoda itu. Jadi lapatan na ido na maul jolma bongot mangalo gudan itu. Tapi gudang mahalak madabu tu paru kilan. Alanima molo taingot songo pedok ni Tuhan Yesus di Lukas 12 ayat 15. Itu kesitu pota terus songo gawe Kristen kita. Di Lukas 12 ayat 15 jaga mahamu itu pasti di kamu ma nasa hauliton enam pemerlubi-lubi hala dada sian artane nguluna. Dungi ingoton nama narido ni Yesus di Lukas 12 ayat 21. Tungtui sema artai sugut. Jalabur tabadikon. Songo kata bijaknya mata Raja Alexander. Lapatan na ipengok desi roau tu pertiyo danga buan arta. Jalala pia musai seperti danga dong mabuan arta. Jadi sotong gabe ngulut ta ala Kristen gabe tu artai ta pasaha mulut ta. Na perpulima di ayat 20 lui ala nama seminari doi ala rodo imana sugut didok disi moloroji sugut di bagasan hasokalan nai akka nasetia do tu ibana tu akka nasetia ido di pasahat tupalna lapatan na di boto Yesus do naro akka hasusa tu akka sisianna nang tu akka naporse alai lianon nama ditikina ima tuppal jala didok jalaon nama tohap jala didok disi ditikina pasahaton nama tohapi ido nama say luar biasa na taida na pinasa ni Tuhan Yesus Kristus songot jaminan alin dia makka do nga sahapor siya jadi nung atakas na keng tabigi iko barani rita masoda dirita molope maralo tu hagio ni daging ta aleko tu lomone rohani Tuhan Yesus Kristus do kora diri hita mananggal do maninggal kon saluhu na arong di hita unang gabi pangabati tama dapat to Jesus amana se mangabati ho na salilingon ubarani maninggal ho ni ngirido mi makhatsit alay kon anong lukimampuan di hita tayo molo taingot imahata ni padohan ni Tuhan Yesus di son baik kon barani do hita silang ido agabi tujuat silang ido imanakangani akahamolo ni silang dui molo dihasugo dongan silang dui molo dihasugo keluarga silang dui molo dang tahuton akahagyo ni daging ta silang dui molo gabe ima taalo akka
isap-pisap ng akaguda-gudang ni Jolma. Silang dui molo hatsit pakilarta manadiko kilorgatta lau mangolo itu hani. Alani tuhuk manin na bangiridu ba. Alay molo disuri ta manuhuk, wah kamang dotta minang. Radiri ta manuhuki, oddo. Gabe gora-gora jala oddo neng sahat hita. Asa molo neng manuhuk silangi cima di pengot tu hita kapara di marohatta. Tong ikon berjuang di hita menunggu haporsiani asa totok kita setia, asa totok kita songon na poso ni lebata. Na songoni kakilorgatta, songoni nang dongatta sa hudia. Alay taingo ma, songo padohan ni si Jusui. Alay ang wado dongaku sa bagas, ikut jahuba do ulon nami. Napatan na udak ko na dirita alay doho ma. Akay anak kota keluargatta radi, manu radi mangoloy tuhata Jesus Kristus. Atau terjudi ta makatidakon Kristusi pariti parangi do pangudah hotam. Marsanga madibata tapapatar me marhiti parangi ta sigano pare. Amin. Mauliate madiko ali Tuhan dibata marhiti hatam nabadi. Amin.